Musao yo ni watema gutumika amagora ya riwo cya birundo kurendekero atangiranwa na kuimukia amaboko igoro ni iganya ko bagutigira umutongio ya yande bange abo barenge abarundi b'icipikipi ase stage ya mashauri nigo bajicha no borobonge na ase okonyumunyuganywa omuyibyo yo Kama bara kangorigeria abana bane ga kitata na chiri kuimuka paka bibiti cyose bie cyose amagare koiba nkibana gwakorera dogo sabaya kombe na yose ryo kunyakwegero mwe bingane cyara ayango ni gotebekana buna omusao yo nigo aba kagwetisia asabangira bakonia amagena yengoko ne cincugu lyonyara kobaga kuiba ibintu ebyo na kwibeka sumu buko etamanya buna getungere maiso Rusia magena. Akwero bagane. Amabuta tokorenta. Rusia magena. Magena ne korora. Koiba korora. Koiba. Ugutaigwa igesuro wikiranu ni gobono banyara ko bakumwabera ase okomwa magena yo mabese anyara ko baga kuiba aliye ngora komera nakoba gakuyirira amone cincugu cyo anyara ko bagakoiba Bayibuli barengeo nigo banyara ko baukania atige pi oboyibi nabo umusao yo anyara ko bagwancerana nka oboyibi no bube Wano ganga mbako sambuka kata indu twakora gokoiba Tiji kwa tibaita korande. Nima. Ayembo bako kora tata. Towaso chukoiba seno ngai seno. Ega ndonda te gaki. Obo biko te kene no. Ya jitali nganga konyanko ibando se na te ko ibiro mo. Ai. Enchare rongo tanenge. Enchare ko nganga kiro morai. Abye bikoro bigenda tase emchia sabantu omenyete nabo igo chinsemo ao. Kuri wotirege temba Maritane Gilbert. Kobi.